Le Rwenzori National Park en Ouganda offre des attractions particulières comme cette rivière Mubuku qui tire ses eaux de la neige éternelle s'y trouvant. Ce parc a aussi ses richesses uniques. We don't forget that glaciation on the Rwenzoris was much more active in about 30 million years ago, and of course our formation involved the upwarping and downwarping due to tensional and compressional forces, making Rwenzori a block mountain and making it the highest mountain range on the rest of the Africa's continent, much as we are the third highest mountain in Africa following Mount Kilimanjaro and Mount Kenya. Reason being, whereas Kilimanjaro and Kenya are the highest, they happen to be volcanic mountains, whereas we are a block mountain, and that makes us a unique mountain. We are also the only glacial source of the Nile, much as we also claim about 65% of our waters emptying into the Nile, much as we say the main source of the Nile happens to be the Lake Victoria. Rwenzori is the only glacial source of the Nile. Our natural beauty of nature lies basically in 5 vegetation zones, where we start with the grassland zone that ranges from the equator line up to about 1,800 meters above sea level, and this goes up to the most edges of our national park, and then it dominates of course different species. But what we host more is the montane forest zone that we are looking at on the entire forest, very close, dominating of the tropical forest responsible for the formation of tropical rainfall, making the Rwenzori rains unpredictable. And of course, it is the habitat of several other species on the side of animals, birds and reptiles. Our third zone is the bamboo zone that ranges from 2,800 meters above sea level, goes up around 3,200 meters, dominating of the Memelopsis species. The other zone is the heather zone, dominating of the giant heathers, which some people call Ercaceous trees. In some other countries like Europe, they are quite very short, but in Rwenzori it makes a huge forest. And then the last part happens to be the Afro-Alpine moorland zone, dominating of the ground shells, the marsh species, the lobelia species, making Rwenzori the Africa's botanical garden. And this makes us proud to call Rwenzori the pearl of Uganda, whereas Uganda happens to be the pearl of Africa. Les eaux de Mubuku ont une température naturelle. Cette eau est naturelle. Naturelle. Très froide, très naturelle. JVTC, collaboration transfrontalière des Grands Virunga, veut appuyer certaines actions pour la promotion des ressources partagées. Dans le parc national de Mont Rwenzori, JVTC auparavant n'a pas fait beaucoup de choses, mais vu la situation bien là où il se trouve, il est important que JVTC investisse beaucoup pour assurer la collaboration transfrontalière sur le plan d'assurer que, comment je peux vous le dire, d'assurer que les ressources qui proviennent de la RDC soient certifiées et aussi soient tracées. Parce que du côté de Ihandiro, nous avons appris qu'il y a les Congolais qui coupent les arbres de leur côté et peuvent les amener, les vendre ici du côté de l'Ouganda. Alors les Ougandais ne savent plus suivre parce qu'ils ne savent pas exactement c'est venu d'où. Surtout que nous avons eu l'information qu'il y a les chefs qui se disputent l'autorité sur la forêt de ce côté. Alors les autorités ougandaises n'ont pas des preuves que ça a été coupé dans les réserves protégées. Alors il faudra que GVTC puisse travailler avec les autorités ougandaises, Wildlife Authority et ICCN
pour arriver vraiment à suivre, peut-être à faire des patrouilles coordonnées, patrouilles conjointes peuvent aider dans ça. Et aussi, un autre aspect qu'on veut travailler, c'est sur le tourisme. Nous avons appris que sur le côté congolais, c'est vraiment, il y a une descente, c'est très vertical, alors que les touristes peuvent vouloir monter jusqu'au sommet des Mont Rwenzori. Souvent, c'est important qu'on puisse collaborer d'Ouganda et la RDC parce qu'à un certain moment, on a besoin de touristes qui passent à l'Ouganda pour arriver au sommet parce qu'ils ne peuvent arriver au sommet quand ils montent seulement en RDC. Dans ce cas, GVTC veut voir les deux pays collaborer pour faciliter et les touristes qui veulent monter du côté de la RDC comme les touristes qui veulent monter du côté de l'Ouganda, l'essentiel pour les faciliter à arriver là où ils veulent arriver au sommet. L'escalade de la montagne peut prendre 7 jours ou plus avec diverses attractions dans ces paysages transfrontaliers.